Singx Nzung 401 wuov pin sou. Ninh nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 39 zaang. Ziangh seix zaangc haiz maiv lamh longc, kaux Ziouv maaih lamh longc. O, norm hoc dauh, mbuo ziangh naaiv seix zaangc maiv lamh longc, mv baac mbuo kaux Ziouv maaih lamh longc nyei oc. Nzaangc faix nyei, jiu bun dorh nzung nyei mienh, bun Ye^ndu^tutc, Ndaawitv zoc nyei singx nzung. Da'yietv yiemc. Yie gorngv, yie oix mbungh yie nyei jauv, weic bun yie nyei nzuih maiv baamz zuiz. Da'faanh orqv mienh yiem yie nyei nza'hmien, yie oix japv jienv yie nyei, gapv jienv yie nyei nzuih, maiv ko lo. Norm naaiv jangx ziouc gapv jienv oc, gapv yie nzuih mv ko lo wuov. Da'nyeic yiemc, yie sekv njiec nyei maiv ko lo. Yie maiv gorngv waac mv baac maiv tengx haaix nyungc yie. Yie nyei hnyouv nzauh kouv jienv faaux. Da'faam yiemc, yie nyei hnyouv gu'nyuoz za'gengh nzauh duqv kouv haic. Yie hnamv nyei ziangh hoc hnangv douz ziec jienv yie nyei hnyouv nor, yie ziouc gorngv cuotv waac. Da'feix yiemc, O Ziouv aah! Tov bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie haih ziangh duqv ndongc haaix lauh? Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. Da'hmz yiemc, meih bun yie ziangh nyei hnoi-nyieqc ndongc i ziex buoz-zaangv jangv. Ziux meih mangc, yie yietc seix nyei maengc se hnangv maiv maaih haaix nyungc aqv. Gorqv-mienh nyei maengc kungx hnangv tauv nzunc qiex nor. Selaa. Da'luoqc yiemc, baamh mienh mingh mingh daaih daaih hnangv dongh linh nor. Ninh mbuo lunc jienv yiem yaac maiv lamh longc. Baamh mienh zornc daaih nyei ga'naaiv ndui jienv, mv baac maiv hiuv duqv haaix dauh duqv siou. Da'cietv yiemc, Ziouv aac, yie ih zanc zuov haaix nyungc? Yie kaux meih maaih lamh hnamv dorngx. Da'betv yiemc, Tov njoux yie leih ndutv yie nyei yietc zungv zuiz. Maiv dungx bun mienh hngongx mienh jatv yie. Yie sekv njiec nyei maiv gorngv waac weic zuqc se meih ganh bun yie hnangv siouc kouv, naaiv siouc kouv. Da'ziepc yiemc, Tov meih zorqv nqoi meih bun yie zuqc nyei zeqc naanc. Yie zuqc meih nyei buoz mborqv taux aav lamh daic aqv. 11 yiemc. Laaix mienh zoux zuiz meih gorngv-hemx weic mborqv njaaux. Meih mietc mienh hnamv nyei ga'naaiv hnangv gaeng ngaatc waaic nzengc nor. Dauh dauh baamh mienh nyei maengc se hnangv tauv yietc nzunc qiex hnangv. Selaa. 12 yiemc. O Ziouv aah! Tov muangx yie daux gaux nyei waac. Tov muangx yie heuc jienv jouh nyei waac. Yie nyei wuom-mueiz liouc jienv. Tov maiv dungx zoux hnangv maiv haiz nor, weic zuqc yie zoux hnangv meih nyei jiex jauv nyei kaeqv mienh, dingh zepv dangh baav hnangv yie nyei zuangx ong-taaix nor. 13 yiemc. Tov huin ganh bung maiv mangc yie, weic bun yie aengx duqv deix orn-lorqc. Yie cingx daaih leih nqoi maiv yiem aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ nyei mienh oc. Jangx jienv laanh mbuox jiex laanh oc.